Joseph mangneipa. Semtilbu bung 37. Jacob chu apa khopemna Canaan gama ana chengin ahi. Jacob insung thusim chu hiti ahi. Naphtali! Gad! Asher! Joseph kum 17 alhinin asopite toh, apa thaikem teni, Bilhah le Zilpah chapate toh, kelngoi chingin ache jiuve. Chule aman aphatlouna ho, apa henga ahin lhut jin ahi. Israel in jong Joseph chu ateh nunga ahin ahi jeh in, achapate dang jouse sangin angailun, hijeh chun sangkhol chol abansao khat akhuipeh in ahi. Ahin apauvin, Joseph amaho jouse sangin angailu jotai, ti amudoh phat uvin, ahotbol cheh uvin, lungdamsel in jong akihoupi tapouve. Joseph in mang aneijin, hichu asopite henga aseipeh in ahile, amahon ahotlo cheh tauve. Aman ajah uva, Kamang hi ga ngai tem uvo, ilou laiva changphal ho chu ikan khom uvin, keima changphal chu akitung jang keiyin, nangho changphal ho chu ahung kikhom uvin, keia asalam tauve. Keiho chunga lengvai napoh a, vaiho man pan mong ding ham? Hijeh chun amang nei jeh le athusei ho jeh chun ahahot cheh tauvin ahi. Chujouvin mang khat anei kit in asopite jah a hitin aseije. Ngaiun, mang kanei kit e, nisa le lha chule ahsi 11 kahenga ahung kun uvin, eisalam uve. Aman chutia hiche chu apa le asopite aseipeh chun, apan aphoh in ajah a, Iti dana hitobang mang chu nanei ham? Kei nanu le nasopite kahung uva, kahung bohkhum uva, kasalam mong dingu nahim? Asopiten athangthip uvin, apan vang athusei aching jingin ahi. Asopite chu apau kelngoi hon vah dingin Shechem a ache tauve. Chuin Israel in Joseph jah a, Nasopiten Shechem vela kelngoi avah u hinai mo? Hung temin, amaho henga nasol teminge. Henge. Chejel inlang nasopite le gancha ho phapha hinauvem, gaven lang kahenga hung sei kit tan. Hitichun Hebron phai a kon chun asoldoh tai. Joseph Shechem alhun phat in lampi akimansah in, avakoi lena a mi khat in atoh khan, mipa chun adongin, Ipi hol le a nahim? Kasopite kahol ahi e, hepu. Lungset tah in hoiya kelngoi avah u ham, neiseipeh thei dem? Hikoma konin kitoldoh tauve. Dothan langa che dinga kihoulim u kajai. Chuphat in Joseph in jong asopite nung ajuiyin, Dothan a agamun ahi. Levi! Simeon! Galkanga ahung amu uvin, aheng u alhun masangin thadoh din akihou tauve. Veuvin, mang nei thempa ahung e. Khaiye, hung uvin thatdoh u hitin, kokhuh sung dung khat a khun sep lon u hitin, gamsa hangin ane tai tiu hite. Chuteng le amang ho chu ipi hung soh hinam veu hite. Ahin Reuben in ajahdoh phat in, akhut uva konin agachudoh in, Thisan soh in ahinkho vang sumang poute, hiche a kokhuh a khun lehlut uvin lang ahinkho vang subei pou hite. Hitia chu bol a, akhut uva kona chudoh a, apa henga nungsol ding ati ahi. Joseph chu asopite kom ahung lhun phat in, amahon asangkhol chol kiah chu ahoh lhauvin, ama chu akai uvin, kokhuh khat sunga agalehlut tauve. Kokhuh vang chu ana keu tan, tui jong ana kang tai. Amaho an ne dingin atouvun, ahin adadoh uva avet uleh, Gilead a kona hung sumkolvei le Ishmael miho, asangong sao uva bego, thingthao namtui, chule lou namtui hin pua, Egypt gamlang jonsuh ding amu uvin ahi. Chuphat in Judan asopite jah a, Isopipau itha uva chule athisan iselmang uva chu ipi iphatchompi dingu ham? Ishmael ho henga jo utin, achunga ikhot lha pou hite. Asopiten pha asauvin, hitichun Midian mi kivei mihon ahin jotpa phat uvin, amahon jong Joseph chu kokhuh a pat in akaidoh uvin, dangka 20 in ajoh un, amahon Egypt langa akaimang tauve. Reuben in kokhuh sung agavet a, Joseph amu lou phat in, aponsil jouse abottel jengin ahi. Chuin asopite henga ahung kile kit in, Boipu um tapoi, ken hoilang kasuh ding tam? Reuben in kokhuh sung agavet a, Joseph amu lou phat in, aponsil jouse abottel jengin ahi. Chuin sangkhol chol chu apau henga ahin choi uvin, ajah a, Hiche hi kamu uve, vettoh temin, nachapa sangkhol hinam? Jacob in avettoh jou phat in, Kachapa hi ahi. Gamsa hang khat in anehdoh ahitante. Joseph hi athal a da jan thang hita hi. Jacob in aponsil jouse abottel in, khaodip pon akisil in, achapa pul ni tamtah adouve. Achapa jouse le achanu ten abonchauva alhep vangun, alhem lungmong jou pouve. Ahipoi, kei jong kachapa pul dou che suh tange. Hitichun apan ama akaka tai. Chuin Joseph chu Midian miten Pharaoh sepai jalamkai Egypt mipa Potiphar koma akijoh tauve. Joseph Egypt semanga apan. Semtilbu bung 39. Joseph chu Egypt gama apuisuh un, Egypt mi lengvai bola pang, leng inpinga sepai jalamkai Potiphar in Joseph chu Ishmael ho koma konin ana kichoh tan ahi. Pakaiyin Joseph aumpi jingin, apu Egypt mipa insunga chun achengin ahi. Akhutna atoh jouse akhantousah jing apupan amudoh phat in, ama mitmun lunglhaina akimu tan, ama jenlen apang tai. Potiphar in Joseph chu a insung pumpi vetup din apansah in, anei jouse jong ama khutna apedoh tai. Aman a insung le anei jouse vetup dinga apansah apat chun, Joseph jalin Egypt mipa insung chu phatthei aboh in, Pakai phattheibohna chu Potiphar nei jouse, a insung le alouma a achutan ahi. Hijeh chun aman jong anei jouse chu Joseph khutna adalha jengin, ama aneitah jeh chun aneh ding an neh tilouvin thildang imacha ahepha tapoi. Joseph chu mi melhoi tah, vetnom um khat ahi. Hicheng thilsoh nung hin apu jinun avelhi jing tai. Amanun, Joseph, neiluppi in ong. Ahin, Joseph adan, ajah a, Kapun insunga thil um jouse imacha hepha talou hela, aneh agou jouse kei khutna koi jenga, insunga jong kei sanga ama kiletsah talou, thil imacha jong kei dinga a-it umlou, ajinu nang bou nahi. Chuti chu ahin, iti keiman hitobang thilse gitlouna kabola Pathen douna kachonset ding ham? Amanun Joseph niseh a ajol vangin, aman lupkhompi ding hihen, umkhompi ding hijongle anoppeh tapoi. Nikhat chu anatoh ngaitong dinga insunga agasunglhah le, insunga lhacha ho chu khatcha jong ana umpouve. Amanun jong aponsil chun amanin aseitai. Joseph, neiluppi in. Ahin aman aponsil chu amanu khutna adalhan, inpolama alhaidoh tai. Akhutna ponsil adalhah dena, inpolama ajamdoh amu phat in, amanun insung lhacha pasal ho chu akouloijin, Veuvin, hoilam Hebrew mi khat mi jumsoh dinga ahin puilut ham? Eihung luppi guin, kapen jah jingle, o sangtah a kapen ajah phat in, aponsil kakoma adalhan, polanga ajamdoh tai. Joseph pupa inlama ahung kahsen, aponsil chu akoma akoi jingin, chuin thilsoh chu aseipeh in, ajah a, Nasohpan hitia eibol ahi, tia ajinun asei phat in apupa alunghang tai. Hijeh chun Joseph chu apupan amanin, lengpa sohchang ho kihenna songkul a akhum tai. Hijongle asongkul umna a jong Pakaiyin Joseph aumpin, achunga khutona anei jingin, songkul ngahpa mitmun jong lunglhaina apetai. Hijeh chun songkul ngahpan sohchang ho chu abonchauvin Joseph khutna apedoh in, hitichun ipi ipi kiboldoh um jouse abol u chu Joseph ahi jengin, ama khutna thil um jouse chu khohsah in anei tapoi. Chujongle aman abolchan chu Pakaiyin aphattousah jing jenge. Semtilbu bung 40. Hicheng thilsoh nung chun Egypt lengpa juvaihompa le anvaihompan apupa Egypt lengpa douma abol lhon tai. Hijeh chun Pharaoh jong avaihom teni chung juvaihompa le anvaihompa chunga alunghangin, amani chu songkul ngahpa mihenna in Joseph umna songkul a chun akhum tai. Songkul ngah lamkaipan amani chu Joseph apedoh in, aman ajen le ji lhonin ahi. Chomkhatpi kihenna ina aumkhom jou uvin, jan khat chu songkul a kihen teni Egypt lengpa juvaihompa le anvaihompa chun mang khat cheh, amang ledohna toh kilhon cheh in anei gel lhonin ahi. Jingkah in Joseph aheng lhona ahungin, amani chu avet le lunggim tah a ana um lhon amun. Hijeh chun aman jong akihenna ina aumkhompi Pharaoh vaihom teni chu adongin, Idia tuni namai lhon ngui hitai mo? Amanin ajah a, Mang kanei gel lhonin, aledoh thei koima aumpoi. Chuin Joseph chun amani jah a, Thil ledohna Pathen in bou anei hilou ham? Neiseipeh lhon temin. Juvaihompan amang chu Joseph aseipeh in, Kamang chun kamasanga lengpi gui khat ana jamin, hichea kon chun bah thum ahung jamdoh uve. Ahung mum jou jouvin apah lha paiyin, chuin alit ho chu lengpi chang alhing uvin, amin paipai tauvin ahi. Keiman Pharaoh khon chu kakhut in kana choiyin, lengpi chang ho chu kalou lhan khon chunga kameh lha lhan, chuin khon chu Pharaoh kagape tan ahi. Hichun Joseph in ajah a, Hiche ledohna chu hiche ahi. Bah thum ho chu ni thum kiseina ahin, ni thum sunga Pharaoh in nahin lhadoh ding, masanga natoh nangai chu natoh a, ajuvaihom a napan banga chu Pharaoh khon chu akhut a nagapeh ding ahi. Chutia chu nang dinga thil aphatsoh tengle Pharaoh henga neihin geldoh in, hiche ina kon hin neipuidoh teiyin. Ajeh chu kei hi Hebrew mite gama kona eikigudoh ahin, hikoma jong kakhoa eilelutna ding uvin imacha kabolsepoi. Anvaihompan jong akiledohna chu aven ahile, aphathim lheh jengin, hijeh chun Joseph jah a, Kamangin, kalu chunga changlhah kong thum dim kana pon, achungnung pen a chun Pharaoh a ding got chom choma kikangsa aume. Ahin hiche ho chu kong sunga kon chun vachaten ahung ne tauve. Chuin Joseph in, Hiche ledohna chu hiche ahi. Kong thum chu ni thum kiseina ahin, ni thum sunga hin Pharaoh in nangma nahin lhadoh intin, nachung lama thing khat na nakhailih a, vachaten natahsa aneh dingu ahi. Ni thum ni chu Pharaoh pen nikho ahin, aman asohte jouse dingin golvah abolin. Chule asohte lah tah a chun juvaihom lamkaipa le anvaihom lamkaipa chu alhadoh gelin, juvaihompa chu ajuvaihomna mama a apansah kit in, aman jong jukhon chu Pharaoh khut a agapetai. Ahin, anvaihompa vang chu Joseph in amani henga mang alepeh bang chun akhailih tan ahi. Hijongle juvaihom lamkaipan Joseph chu ageldoh tapon asumil del tai. Semtilbu bung 41. Kum ni ache jou nungin Pharaoh in mang aneijin, Nile vadung panga ana dinge. Chuin vadung panga kon chun bongpi sagi ajolsel cheh ahung kaldoh uvin, pengdo lah a alhauve. Chujouvin amaho nunga chun bongpi sagi ma agona gongthei vadung kon chun ahung kaldoh uvin, bongpi dangho koma chun ading uvin ahi. Hichun bongpi gong ho chun ajolsel sel ho chu ane jou tauve. Hichun Pharaoh ahung khang tai. Chuin a imut kit le mang nilhinna anei kit e. Hichea chun changvui sagi, ahoiya hoithei phung khat a ahung dohdoh in, chujouvin nisolam khohuiyin ahin sem geosa, changvui geo thitthet sagi ma ahung dohdoh e. Chuin changvui geosa ho chun changvui hoisel ho chu ane jou tauve. Hichun Pharaoh akhangin ahileh amang ana hi. Jingkah in alungtheh ten phat in aman jong mi asolin, Egypt gamsunga mitphel doithem le miching jouse agakousah tai. Hitichun Pharaoh in amang aseipeh in hinlah, koima aledoh thei aumtapoi. Hichun juvaihom lamkaipan Pharaoh jah a, Keiman kathemmona tunin kageldoh e. Pharaoh asoh teni chunga alunghan a, kei le an vaihompa, in ngah lamkaipa, mi henna ina eina koi a chun, jan khat sungin mang khat cheh kana nei lhon e. Hikoma chun Hebrew mi in ngah lamkaipa sohpa jong ana umin, ama chun kamang lhon eiledoh peh in, aman aledoh bangbang chun ahung guilhung e. Keiman kana themmona tunin kageldoh e. Pharaoh asoh teni chunga alunghan a, kei le an vaihom lamkaipa, in ngah lamkaipa mi henna ina eina koi a chun, jan khat sungin mang khat cheh kana nei gel lhon e. Hikoma chun Hebrew khangthah mi in ngah lamkaipa sohpa chu keini toh kana umkhomin, keinin jong ama chu kaseipeh lhon a ahileh, aman jong kamang lhon keini dingin amichang cheh in, ama ama mang dungjui cheh in eiledoh peh lhonin, aman eiledoh peh bangbang chun ahung guilhung e. Keima kanatoh ngei eikitohsah in an vaihompa akikhailih tai. Chuphat in Pharaoh chun mi asolin Joseph chu songkul a konin ahin puiloi jeng uve. Chuin akhamul akivon, avon akikhelin Pharaoh henga alut tai. Pharaoh in Joseph jah a, Keiman mang khat kanei in, koima aledoh thei aumtapoi. Ahin nang hin mang kisei najah a ahileh, aledoh thei jenge, ti nachungchanga thu kisei kana jai. Joseph chun Pharaoh adonbut in, Kei hipong katin, Pathen in Pharaoh lungmonna khat in donbut nante. Kamangin keima Nile vadung panga kana dinge. Chuin vapanga kon chun bongpi sagi, athaova thao thei ahung kaldoh uvin, pengto lah a chun alhauvin ahileh, amaho nunga chun bongpi sagi mama, hali sitset a gudoh setsot jeng, agon a gong thei, pengto lah a chun ahung kaldoh kit uvin, hitobang gancha melse chu Egypt gam sunga kamukha hih laiye. Bongpi gong ho chun bongpi thao sagi chu ane jou tauvin, ahin koiman aneh jou lam u ahedoh dehpon ahi. Ajeh iham itile amaho chu masanga athep ngai bang u chun athep nalai uve. Chujouvin kamangin changvui hoitah sagi kamu kit in, anunga chun changvui sagi ma huiyin amut geosa ahung doh uve. Ahin ageosa ho chun ahoi ho aval lhum soh in, mitphel doithem ho kaseipeh le, koiman ahilchen thei pouve. Chuphat in Joseph chun Pharaoh jah a, Pharaoh mang teni hi thakhat ahin, athilbol got chu Pathen in Pharaoh koma ahin phondoh ahitai. Bongpi hoi sagi ho chu kum 7 kiseina ahin, chule changvui pha sagi jong hi kum 7 kiseina ahije. Hiche nunga bongpi gudoh sagi ho le changvui huimut keusa sagi jong hi kum 7 kiseina ahin, kum 7 killhah ding kiseina ahije. Keiman Pharaoh kaseipeh banga hi Pathen in athilbol ding chu Pharaoh ahin musah ahitai. Kum 7 sung hin Egypt gamsung pumpia imama hung thalhingset intin, hiche joule chun kum 7 ma kel hung lha ding ahi. Chutengle Egypt gam athalhinna chu kisumil gama, killhah chun agamsung abah gam jeng ding ahije. Pharaoh in mang avela anei kitna jeh pentah vang chu, Pathen in agontohsa ahitan, ahin tohdoh loi jeng ding ahitai. Kum 7 sung hin Egypt gamsung pumpia imama hung thalhingset intin, hiche joule chun kum 7 ma kel hung lha ding ahi. Chutengle Egypt gam athalhinna chu kisumil gama, killhah chun agamsung abah gam jeng ding ahije. Anunga kel hung lhah ding chu akhoh behseh jeh a chu, agamsung ana thalhin lam kihedoh lou hel ding ahi. Pharaoh in mang avela anei kitna jeh pentah vang chu, Pathen in agontohsa ahitan, ahin tohdoh loi jeng ding ahitai. Hijeh chun tun Pharaoh in miching le themtah khat lhengdoh henlang, amapa chu Egypt gamsunga mopohsah jeng hen. Chule kum 7 sunga agamsoh hop nga a khat hongkhom dingin Pharaoh in mi pansah jengin, amaho chun ahung lhung ding kum pha sungsea an neh chu lhohkhom uhen lang, Pharaoh thuthua dingin khopi sungdunga koikhom uhen. Chutile kum 7 sunga Egypt gamsunga kelhah ding douna a neh dinga ana kikholdoh thei a, chutia chu kelhah chun agamsung hi asuhgam lou ding ahije. Athilsei chu Pharaoh le asohte mitmun aphattoh lheh jengin, hichun Pharaoh in asohte jah a, Eihon midang hichepa tobanga achunga Pathen lhagao um imu diu hinam? Chuin Pharaoh in Joseph jah a, Pathen in hichengpi hi nahetsah ahitan, midang koima nang banga ching le them umlou ahitai. Nangma ka insung semangpa nahi ding, kamite jong abon uva nangma thua bou chon diu. Laltouna dola chu bou kalet joh ding ahije. Ven, keiman nang hi Egypt pumpi semanga katun nahitai. Hitichun Pharaoh in akhut a mahol khutjem chu achutlhan Joseph khut a abupeh tai. Tupat pon nem hoitahtah ponsil asilpeh in, chule angonga sana khivui aopeh tan ahi. Hichun ama chu kangtalai hoipen nilhinna chun atousah in, amasanga chun mihon, Dilsu vo, tin asam uve. Hitihin aman Joseph chu Egypt gam pumpi semangin apansah tai. Chuin Pharaoh in Joseph jah a, Keima Pharaoh kahi nahi vangin, nangma thulouva Egypt gamsunga ima kibol theilou ding ahije. Pharaoh in Joseph chu Zaphenath Paneah asah in, chule On thempu Potiphera chanu Asenath chu aji dingin apetai. Hichun Joseph in jong Egypt gamsung pumpi agakhol soh keijin ahi. Joseph le asopite. Egypt lengpa Pharaoh kin bola apan chun Joseph kum 30 alhing tai. Pharaoh lengpa vaibolna ina konin akipatdoh in, gam pumpi agakhol soh keijin ahi. Kum 7 sungin lhosoh apungin neh le chah aneng lheh in ahi. Joseph in kum 7 sunga neh le chah kilhoudoh ho chu adong khom khomin, khopi dunga chun akhol in ahi. Khopi tin le avel dunga neh le chah kimu ho akhol khom soh keije. Joseph in chang akholdoh chu atam behseh jengin, twikhanglen panga nel dilhuh kisong abange, atam behseh jeh chun chinphan jong akoi tapouve. Kelkum hung lhun masangin, Joseph in Asenath toh chapa ni ahing lhone. Pathen in kagimna jouse le ka insung mite sumil theijin eikoi tai, tin achapa lenjo chu Manasseh asah e. Chule achapa nina chu Ephraim asah in, hesoh genthei kathohna gamsunga Pathen in cha eihinsah in eiphungvuh e, ati. Egypt gamsunga neh le chah thalhinna kum 7 chu akichai tan, Joseph sei bangin kum 7 kel lhah ding chu akipan tai. Gam dang danga kel akhohse lheh jengin, ahin Egypt gamsunga vang neh le chah aum jinge. Egypt miten jong kel athoh pan tauvin, lengpa koma neh ding athum uvin akap tauve. Hichun Pharaoh in Egypt mite jah a, Joseph henga cheuvin, asei bang bangin gabol jeng uvin. Kel lhah in agam pumpi alo soh phat in, Joseph in changsal jouse ahongin, Egypt mite chu chang akichohsah e. Ajeh chu, kel chu Egypt pumpia khohse lheh jenga ahitai. Muntina kel ahahsat behseh phat in, gam jousea konin mihon Joseph henga chang kichoh din Egypt ahin jon tauve. Semtilbu bung 42. Egypt gama chang kimu thu ajah phat in, Jacob in jong achapate jah a, Ibola kiveto nahiuvem? Egypt gam a neh le chah um thu kajai. Ikel thina jou diuvin chesuh uvin, kacho tauvin. Hijeh chun Joseph sopite pasal 10 chu Egypt gam a chang cho din achesuh uvin, ikhat khat ti ding ginnan, Joseph penpi mong mong Benjamin vang chu Jacob in asopite chutoh asol tha poi. Hitichun Israel chapate chu midang ho toh chang cho din ache tauve. Ajeh chu Canaan gam jong killhah in ahin phatai. Hiche lai hin Joseph hi gamvaipo ana hin, miho koma chun chang ajoh jin ahi. Joseph sopite jong pohsui in ahung un, Joseph masanga abohkhup uvin, salam abol uve. Asopite amu mun, Joseph in ahepai jengin, ahivangin helou bangin aumin, phutot tah in thu aseiyin ajah uva, Hoiya hung kon nahiuvam? Canaan gam a kona pohsui a hung kahiuve. Aman asopite ahet vang chun, asopiten Joseph ahepouvin ahi. Hichun asopite chungchanga mang anei chu ageldoh e. Chuin ajah uva, Nangho hi guhlan mi, kagamsung u lhahsamna vetol dia hung nahiuvam? Ahipoi kapu, pohsui a hung kahiuvin, nasohte hi mi kitah cheh kahiuve. Guhlan miho kahi hih hel uve. Canaan gam a pasal khat seh chate, kabonchauva ucha 12 kahiuve. Kasopipau khat athitan, alhumpen pa, kapau toh in a aum lhon e. Kasei chu hia chu, aguhlan mi nahiu chu. Hitia hi nakipatep diu ahi. Nasopi alhumpen pa nahin puilut masang seuva, Pharaoh hin laisel hi komun nadalha louhel diu ahitai. Mi khat in nagapui uva, adangsen songkul a nanga diu. Najou natah u kiphochen ding ahi. Nathusei u ajou atah kiphochen a kikholchil ding ahije. Achutiloule guhlan nahiuve. Achutiloule lengpa hin laise a nangho hi guhlan mi nahiu ahitai. Hitichun abonchauvin ni thum songkul a akhum tai. Ani thum nin Joseph in ajah uva aseijin, Pathen katahsan jalin nahin theina diu bolpeh inge, mi kitah nahiu photchetnan. Songkul a hin khat kidalhauvin, adangsen na insung miteu neh ding pon chetauvin, chule nasopiu lhumpen pa nahin pui diu ahi. Chutile nathutah u aphotchetsah a, nathi lou diu ahije. Joseph thusei chu anom cheh un, ahin khat in khat jah a, Isopipau jeh a ikibol genthei hi ahi. Agenthei pet a kithopi dia taotao jinga eihon kingaipeh lou chu, hijeh a chu gentheina ichung uva chu ahitai. Reuben in adonbut in, Achunga chonset lou dia kisei a nanghon kathu ngailou u. Tua ama lungmansahna a genthei ihiu ahitai. Joseph toh akah uva paole khat apan jeh in, akihouna jouseu ahet lam chu asopiten ahepouve. Amaho chu adalhan Joseph agakap e. Ahin akah jouvin aheng uva ahung kit in, Simeon chu asopite masang laitah a chun amatsah tai. Joseph in asopite chu tumbu athun dimpeh cheh uva, asum u le lampia aneh le chah diu agonpeh cheh diuvin alhacha ho ahilchah tai. Hitia abol jou phat u chun, changtumbu ho chu sangante apohsah un ache tauve. Jangi pa dinga akicholnauva, alah uva khat in asangan vah dinga atumbu ahondoh le, atumbu kama asum um chu agamudoh tan ahile, aman jong, Kasum einung koipeh uve. Katumbu sunga aum e. Pathen in eilou hitam? Canaan gam apau Jacob heng ahung lhun phat u chun, achung uva thilsoh jouse abonchan aseipeh tauve. Egypt gam vaipopan eihutot tho jengun, ama gamsunga guhlan mi danin eiseiyun. Keihon jong, mi kitahte kahiuvin, guhlan mihem kahipouve. Kaboncha pa khatcha jeng, sopi 12 kahiuvin, kasopiu khat vang athitan. alhumpenpa Canaan gama kapau toh aume katiuve. Chuin agama vaipopa chun kajah uva, mi kitah nahi nahilouvu photchetnan, nalah uva khat kakoma kidalhauvin. Adangsen kelthoa um na insung miteu changpohpeh unlang, chetauvin eitiuve. Chujongle nanaopau chu kahenga nahinpui uva, mi kitah nahiu kahet teng, nasopipau lepeh ingting, chule agamsunga nakivei thei diu ahi, tin aseije. Atumbu alheilhah uva ahile, asumdip sung uva chun ama sum cheh ana um sohkeije. Sum amudoh phat uvin, amaho jong, apau Jacob jong, akicha tauvin ahi. Apau Jacob akap jah jengin, Kachate jouse neichansah u. Joseph um talou, Simeon um kit talou, Benjamin napuimang kit gon u. Genthei thua neilhau hitahi. Genthei thua neilhau hitahi. Hichun Reuben in apa jah a aseijin, Benjamin kahin lepui lou poupou le, kachapate nikho that jengin, keima neingansen kahin lepui tei ding ahi. Kachapa napuisuh lou diu ahi. Asopipa thitan, achangseh ahitai. Lamkah nache lennauva, iham tile katehse kasamkah nunga hi hankhoa neilhah lou tei diu ahibouve. Semtilbu bung 43. Canaan gam kel akhoh cheh cheh jengin, Egypt gama kona ahinpoh u. Neh le chah aneh jou phat uvin, Jacob in achapate jah a hitin aseije. Cheuvin, chang themkhat neiga chohpeh un. Ahin, Judah in ajah a, Kasopipau toh neisoltha diu le, kachesuh uva chang kaga chohpeh diu ahinai. Neisolpeh lou diu vangle chesuh pouvinge. Kasopipau kapui lou uleh, mipa mai kamu lou diu ahitai. Chuin Israel in, Mipa chu sopi khat nanei u seipeh ngai khoh ham? Amahon jong ajah a, Mipa chun keiho thudol, i-insunga umdol eidoh leuva, chujongle napau hing nalai em? Sopi dang nanei em? Tia eidoh uva chu kadonbut tei diu ngai a chule em? Nasopipau chu hinpuisuh uvin, ati diu lam ipi ti kahet diu ham? Chuin Judah in jong apa Israel jah a, Nang le natu nachate, kela nathi louna diuvin, boipu chu keitoh neisolthan che jeng uving kate. Kahinkho hi ama khel in tung jeng ingting, keima mong mong in ama chunga mopo nange. Boipu hi dam le bit a kahin lepui kit lou poupou va ahile kahinkhon themmo changin um mai tange. Neilho chon chon lou u hile bon, tua jong nivei beh kakile phat u hitahi. Chuphat in apau Israel in ajah uva, Chuti ding mong ahile, gamsunga gamga phalai cheh, thingnai, khoiju, thil namtui le theichang ga phabep, chule jonmot chang dongkhom uvin gamvaipopa din pouvin. Nasum u ana koi kit jeh uvin, sum ajat nia tamjon kipoh un. Mukhel jeh jong hithei ahiye. Nanaopa pui uvin lang, agangthei penin mipa hing jon tauvin. Benjamin le nasopipau nahin peh thei kit nadiuvin, hatchungnung Pathen in gamvaipopa mitmun lungsetna napeh tauhen. Kei vang kachate pul doudou jeng tange. Chuin amahon jong Benjamin apuiyun, thilpeh ding chengse le sum ajat ni cheh apouvin, Egypt ajonsuh tauvin ahi. Joseph angsunga agading uvin, Joseph in jong Benjamin amudoh phat in, a insung lhachapa akou loijin ajah a, Miho khu ka in lama ana puiyin, an kaneh khom diu ahi. Joseph in aseipeh bangin, lhachapan asopiho chu Joseph in lama apuitai. Ina apui phat un, kiphatlam le tijat athouvin, akicha thei lheh uve. Iche masa uva tumbu sunga sum kinungkhum jeh a hikoma eipuilut uva, isang an jouseu kila a, soh a nei dinga eipui u hitahi. Hijeh chun Joseph kotphunga kot ngah lhachapa chu anaitou uvin akihoupi tauve. Vo kapu, neilungset un, kahung puhsui masa u chun, inlam kajot uva kaginauva tumbu kahondoh uleh, Kasum u alhingset cheh in kamudoh uvin, hichu kahin pokit uve. Chule chang chohbe nadin sum val jong kahin kipohbe kit nauve. Sum vang chu koin eikoipeh u ham kahepouve. Kiphatlam dan, tijat dauvin, na Pathen u, napa u Pathen chun natumbu sung uva sum chu nakoipeh u hite ding ahije. Chuin Simeon chu aheng uva ahin puidoh e. Chuin lhachapan sopicha ho chu Joseph insunga apuilut in, akeng silna diu tui apen, aman asanganteu avah e. Sun teng an neh khompi dia asei jeh chun, Joseph an nea ahung tengpeh din thilpeh ding chengse gonsan akoi tauve. Joseph in ahung phat in thilpeh ding ahin choi un, insunga agalut un, thilpeh agapeuvin, amasanga chun tola abohkhup tauve. Joseph in dam le damlou thu adongin ajah uva, Napau dam ahi nai mo? Napau, tehsepu nasei u chu dam jing ahi nam? Nasohpa kapau nalhachapa adam jing nai. Chuin Joseph masanga abohkhup cheh uve. Aman jong anaopa Benjamin, anu sungpeng chu amudoh phat in amaho chu adongin, Nanao lhumpen pau, ama kho ham? Pathen in phatthei naboh hen, kachapa. Joseph in anaopa amudoh phat in, kipa le voujang nat thon, kap lhapai ding ahi phat in agapotdoh in, a indan sunga alhailut in agakap tai. Joseph in mai akiphet in, kitim nahna in ahung potdoh in, Ankong semun. Joseph neh ding dokhang khat a alui un, asopite ding dokhang chom a alui ui. Hebrew te toh nehkhom chu Egypt mite dia kisuhbohna a agel jeh uvin, Egypt miten jong achombeh in aneuve. Sopicha ho chu a upa pen a pat alhum pen geijin, Joseph lam ngan akigolsah uve. Akitousah dan u aveuvin, lungdong tah in khat le khat akive toto jeng ui. Joseph dokhang a konin an ahin hom uvin ahile, Benjamin chan chu adang ho a sangin hop nga in atamjoi. Hiti hin Joseph toh achim avaset in anekhom uve. Semtilbu bung 44. A insung vaibol lhachapa jah a Joseph in hilchahna apen, ajah a, Miho khu apohkhop set diuvin tumbu. Joseph le asopite kicham. Jingkah khovah lhah chun amaho le asanganteu ahin soldoh tauve. Amaho khopi a kon ache gamla naipouvin, Joseph in athil chingpa jah a, Kipat in, miho nung khu daloi in, chule naphah tengle ajah uva hitin seiyin, Ipi dinga thilpha chu thil gilouva nalethuh hitam? Khon hi kapun twi donna le phunsanna a aman ji hilou ham, katin, chetan. Aman amaho aphah phat in hiche thu ho chu aseijin ahile, amahon jong ajah a, Iti dana kapun hitobang thu nasei ham? Nasohte dinga hitobang thilbol chu hitheilou ahi. Kadip kamu uva kamudoh u sum jong Canaan gama kona kahin nungpoh kit uva, chutile keihon napuina sana le dangka chu kaguh mong dingu ham? Nasohte koi hijongle akimudohna pa chu hingpontin, keiho jong kapu soh in pang jing uvinge. Hichun aman jong, Ahile nasei bangbang u chu hihen. Akimudohna penpa chu kasoh hintin, adangse vang chetauvin. Amichan cheh chun ama ama dip tola akidop lhah un, ama ama dip cheh chu akihondoh soh kei uve. Aman a upa pena pat alhum pen geiyin ahol soh keiyin ahile, Khon chu Benjamin dip sunga akimudoh tai. Chutah chun aponsil u abottel uvin, athilpoh u sangan chunga akidop uvin, khopi lama akile tauve. Judah le asopite ahung u chun, Joseph in a ana um jing nalaiyin, amaho a-angsunga tol a abohkhup cheh uvin ahi. Joseph in amaho jah a, Ipi dinga thil phalou hitobang pi hi nabol jeng u hitam? Kei hi phunsan them kahi nam nahet lou ham? Hichun Judah chun, Kapu henga hi ipi kasei diu hitam? Pathen in nasohte setna amudoh tai. Keiho sohchang kahiu ahitai. Keiho kahiuvin, akhut a khon kimudohna pa jong ahitai. Ahin, Joseph in, Ken hitobang thil chu kabol thei lou ding ahije. Akhut a khon kimudoh pa bou um ding ahi. Nangho lungmongin napau heng jon tauvin. Judah in Joseph anailut in, Kapu, nasohpa hi thu changkhat beh neiseisah in. Nasohpa chunga lunghang hih in. Kapun, napau ahilouleh sopi dang nanei nalai uvam nati chun, kapu henga kapau tehsepu aum nalaiyin, ateh nunga ahin chapa khat aneije. Asopipa athitan, nu sung khat a peng ama bou ahitai. Apan alungset lheh e katiuve. Nangman nasohte jah a, kahenga hin puisoh uvin, keiman kamit tah in mu inge kate, nati. Keihon kapu jah a, boipun apa dalha thei ponte, dalha le apan athi lo ding ahi, katiuve. Ahin nasohte jah a, nanao lhumpen pau nahin puisuh lou uva, ahile kamai namu lou hel dingu ahi, nati. Nasohpa kapau henga kache phat uvin, kapu thusei ho kaseipeh soh keijuve. Chujouvin kapauvin, che kit uvin lang neh ding themkhat neiga chohpeh kit uvin, tia asei chun, keihon jong, che thei pouving kate, kasopiu alhumpen pa toh kakilhon uleh vang chena vinge. Ajeh chu ama toh kakilhon lou uva ahile, mipa mai chu kamu lou dingu ahi, katiuve. Nasohpa kapauvin keiho jah a, kajinun chapa ni bou eihinpeh nahet u ahin, khatpan la eidalha tan, ama chu atel adah a kijen thang hitei ding ahin, hiche kalsen kamu kha tapoi. Kakom a kon in hiche puidoh kit uvin lang, toset toh kit le kasam kan nung a jong, lunghem a thi kholkhol a neilhoh lut dingu ahi bouve, ati. Hijeh chun tun nasohpa kapa henga kache tengle, boipu hi keiho toh kilhon tha tahih le, ama hinkho chu boipu hinkho toh kikhen theilou ahijeh chun thi lo intin, nasohpa samkangsa chu lunghem a thi kholkhol a kalhoh lut tahbeh dingu ahi bouve. Nasohpan boipu hi kapa heng damtah in lhut tei ingting, keiman ama hi naheng kahin nunglhut kit louva ahile, nahenga hinkho lhum keija themmo chang inge kati ahi. Tun jong nasohpa hi boipu khel chun soh hingting, boipu vang sol jeng tan. Boipu bei a iti kapa henga kache tou dingu ham? Achuti louleh kapa chunga hung lhung ding setna chu kamu tei ding ahi. Semtilbu bung 45. Joseph chu akoma ding ho angsunga akitim lel hel phat in ahung peng jah jengin, Mi jouse, pon! Ama o thongin akap in ahile, Egypt miten aja soh kei uve. Hijeh chun, Joseph asopite henga akiphondoh chun, mihem khatcha jong akoma aumpoi. Ama o thongin akap in ahile, Egypt mite le Pharaoh insung miten aja soh kei uve. Joseph chun asopite jah a, Joseph kahi. Asopiten ama chu adonbut ji ahetapouve. Ajeh chu ama angsunga chu tijat thigam ahitauve. Neihin nailut uvin, keima nasopipau Joseph, Egypt gama najop mangpau chu kahi. Amahon anailut uvin ajah uva, Tuni koma neina jopmang jeh u hin lunggenthei dauvin, ikihinso theina diuva Pathen in nangho masanga eina sol masat ahibouve. Kum 2 sung gamsunga kel alhatan, kum 5 ma kel lhan nalai ding ahi. Nangho hinso teina dinga Pathen in nangho masanga eina sol masat ahibouve. Hikoma eina sol a chu nangho nahipouvin Pathen ahibouve. Ama chun Pharaoh dina pan eisemin, a insung pumpi le Egypt gam pumpi a vaipon eisemtai. Kapa henga Joseph in hitin aseiye, gati tauvin, Pathen in Egypt gam pumpi chunga vaipon eisemtai. Kahenga hung loiyin kinomsot hih in, kei koma Goshen gama nachen ding, chule nang nahin, natu nachate ahiuvin, nakelngoi ho le naganchateu jong kakhanthah ding nahiuve. Ijeh inem itile kel lhahna ding hi kum 5 jen aum nalaiye. Achuti louva ahile, na insung mi chule nanei jouse navaimah thah pai dingu ahi. Nangho mitmu changtah le kanao Benjamin mitmu changtah a, keiman hiche thu kasei hi namu tauve. Egypt gamsunga kaloupina le nathilmu u aboncha hi kapan aseipeh teitei dingu ahi. Hijeh chun kinom sot louvin kapa hi koma gapuisuh loi jeng uvin. Hichun, anaopa Benjamin angong koiyin akap tai. Chule asopite abeng achop soh keijin, achung uva akap soh keije. Hiche jou chun asopiten akihoulimpiuvin ahi. Joseph sopite ahung uve, ti thuthang chu Pharaoh insunga akijadoh tan ahile, Pharaoh le asohten pha asa cheh uve. Joseph jah a Pharaoh chun, Nasopite henga hitin seipeh in, naganchateu thil pohsah uvin lang, Canaan gama kileuvin, napau le na insung mite toh kahenga hung kit uvin, keiman Egypt gama gam phalaitah napeuving ting, agamga naneh dingu ahi. Nachasen ho le najiteu pohna dingin kangtalai ho jong kitol uvin lang, chule napau jong hinpui uvin. Nathilkeu ho chu it hih uvin, ajeh chu Egypt gam pumpi a aphalaitah chu nangho a ahi jenge. Israel chaten hitichun abol uvin, Joseph in jong amaho chu Pharaoh thupeh dungjuiyin kangtalai tampi apen, akholam uva dingin neh le chah ding jong agonpeh e. Amichang cheh uvin golvah von apen, Benjamin vang chu dangka sekel 300 le golvah von nga jen ape. Apa dinga thil athot chu sangan som pohkhop set, Egypt gamsung thil phajeng, chule changlhah toh ahin, apan kholgama aneh ding neh le chah toh ahi. Hitichun, aman asopite asoldoh in, akipatdoh u chun, aman ajah uva, Lampi dunga kinapa hih uvin. Hitichun Egypt gama konin achetovun, Canaan gama apau Jacob henga ahung tauve. Amahon aseipeh uvin, Nachapa Joseph adam nalaiyin, Egypt gam pumpia vaipo khoma ahije. Jacob in amaho chu atahsan poi. Hijongle Joseph in amaho jah a asei jouse chu aseipeh uvin, chujongle ama tolna dinga Joseph in kangtalai asol ho chu amudoh phat in Jacob chu alungthim ahal jah jeng tai. Kachapa Joseph dam nalai ham? Kathi masanga kamu tei ding ahi. Semtilbu bung 46. Israel chu anei jouse toh akitol than, Beersheba ahin phah in, apa Isaac Pathen henga kilhaina gantha abolin ahi. Jana mu aneina a Pathen in ahenga thu ahin seiyin, Jacob, Jacob. Hoiyo? Keima Pathen, napa dinga jong Pathen chu kahi. Egypt lama chesuh ding kicha hih in. Ajeh chu chukoma jong nam lentah kasosah ding nahi. Egypt gama nakilhonsuhpi inting, chutengle kahin toupui kit ding nahi. Chule Joseph khut mong mongin nathi mit hin sinsah nante. Jacob in Beersheba adalhan, Israel chapaten apau Jacob le achate chule ajiteu chu Pharaoh in apau pohna dinga ahin sol kangtalai hoa chun akitol tauve. Amahon Canaan gam sunga alamdohsau gancha le thilkeu chengse jong ahin kipoh uve. Egypt a hung Jacob chilhah mong mong amoute simlouvin 66 ahiuve. Egypt gama Joseph chapate ni ahin, Jacob insung mi chu abonchauvin 70 ahiuve. Achapate ahin, achanute ho le atunu ho chengsen Egypt geiyin ahin kilhonpiuvin ahi. Israel sungkon Egypt a hung ho chengse chu hicheng hi ahi. Jacob le achapate ahiuvin, Jacob chapa masapen Reuben le achapate a pat alhumpen Benjamin le achapate ahiuve. Egypt a hung Jacob mite chu mihing ama taiguiya peng mong mong, Jacob chapate jite simlouvin, mihing abonchauvin 66 ahiuve. Chule Egypt gama Joseph chapate ni chutoh ahin, Jacob insung mihing mongmong Egypt gama hung lut ho chu 70 alhing uve. Egypt a hung Jacob mite chu mihing ama chilhah mongmong, Jacob chapate jite simlouvin, abonchauvin 66 ahiuve. Egypt gama Joseph chapate ni chutoh Jacob insung mi Egypt gama hung lut ho chu abonchauvin 70 ahiuve. Jacob chun Goshen gama Joseph angsunga lut masa dingin Judah asol masan. Amaho Goshen gamsung ahung lut uvin, Joseph chun akangtalai akigot in Goshen a apa Israel lamto dingin achetou tai. Joseph in ama amu phat chun angong koiyin angong bula akiloiyin phat sotpi akap tai. Israel in Joseph jah a, Tun vang kahin mutan, lungmonga kathi thei ahitai. Joseph in asopite le apa insung mite jah a, Keima chetou vingting, Pharaoh jah a kasopite kapa insung mite ahung tauve. Amaho khu ganchava kelngoi chingmi ahijeh uvin, agancha ho le anei jouseu toh ahung uve, tin gasei inge. Pharaoh chun, Ipi natong mi nahiuvam? tia nadoh tengule, Kapu, kapateu banga ganchava kahiuve tiuvin. Chutile Goshen gama nachen thei dingu ahi. Ijeh inem itile kelngoi chingmi tapou chu Egypt mite dinga thet umtah ahije. Semtilbu bung 47. Joseph achelut in Pharaoh jah a, Kapa le kasopite ho, chule gancha anei jouseu toh Canaan gama konin ahung lhung uvin, tun Goshen gama aum uve. Aman asopite mi nga apuijin Pharaoh henga aphongdoh e. Pharaoh in asopite jah a chun, Ipi natong mi nahiuvam? Nasohte hi kapu kapau banga kelngoi chingmi kahiuve. Khopem a hung kahiuve. Canaan gamsunga kel alhah khoh jeh in, kelngoi vahna ding hamhing kamu jou pouve. Lungset in nasohte hi Goshen gamsunga neichensah tauvin. Pharaoh in Joseph jah a, Napa le nasopite naheng ahung lhung tauve. Egypt gamsung jouse na angsunga um hilou ham? Napa le nasopite hi Goshen gamsunga chensah tan. Amaho lah a mi man thei ding nahet le gancha vaipon pansah jengin. Joseph in apa Jacob chu ahin puilut in Pharaoh angsunga adinsah in, Jacob in Pharaoh phatthei aboh tai. Jacob in Pharaoh phatthei aboh jouvin Pharaoh in ajah a, Kum ijat mongmong nalhing tadem? Khopem le nahi, kum 130 alhing tai. Kahin kum jan hi lhomcha bou ahi, nomlou tah ahi, kapu kapate kum jat jong aphanaisai poi. Jacob in Pharaoh phatthei aboh in a-angsunga konin apotpai tai. Joseph in apa le asopite Egypt gamsunga akhochensah in, aleiset goulo dingu gampha laitah apetan ahi. Aman apa le asopite, apa insung kon mi jouse abonchauvin, chapang kamhei thei dungjuiyin neh le chah apen akhang tai. Pharaoh thupeh dungjuiyin gampha laitah Rameses gamsung chu apetan ahi. Kel akhoh behseh jeng tan, gamsunga neh le chah abei tai. Egypt gam le Canaan gam jong kel jeh chun akigenchat pai lhon tai. Joseph chun Egypt le Canaan gamsunga achang chohnau dangka jouse akhomsoh keiyin, Egypt gamsung le Canaan gamsunga sum aman jou hel phat uvin, Egypt mite abonchauvin Joseph henga ahung uve. Neh ding neipeuvin, ipi dinga kamoh thi gam diu ham, sum abei soh tai. Joseph in ajah uva, Sum bei soh ahitah le, naganchateu toh lhet dingin neh ding napenauvinge. Hijeh chun Joseph henga aganchau ahipkai uvin, chuche kum lhing keiyin aganchateu toh lhet dingin neh le chah akhange. Joseph henga amahon aganchau ahin kai uvin, aman sakolte le kelngoi honte, ganchate toh, chule sangante toh lhet dingin amaho chu neh le chah apen, chuche kum lhung keiyin aganchateu toh lhet dingin neh le chah akhange. Hiche kum kichai phat in, akum kit in amaho ahenga ahung uvin, Kapu koma, ipovinge, sum le gancha jouse kapu chang soh ta, Katahsau le kagam leiset u bou aumtai. Ipi dinga namitmu a kamo kel thi dingu ham? Neh ding neipeuvin. Keiho le kagam u jong Pharaoh soh hitavinge. Kathi louna dingu le agam hi lholouva aumlouna din muchi neipeuvin. Joseph in Egypt gam pumpi chu Pharaoh dingin achohpeh tai. Ahin, thempu ho gam Pharaoh in apeh u vang achodoh tapoi. Joseph in Egypt gam pumpi chu Pharaoh dingin achohpeh tai. Ajeh chu, kel chun hahsatah a alhunkhum jeng phat uvin, Egypt miten alou jouseu ajoh soh hel tauve. Hijeh chun, agam chu Pharaoh achang tai. Chule mipi chu, aman Egypt gam among langkhat a pat in, among langkhat geiyin, soh in asem gam sehseh tai. Ahin, thempu ho gam vang achodoh tapoi. Ajeh chu, amaho hi Pharaoh in gambih apeh uva kona chu kivah ahiuve. Hijeh a chu, amahon agam u ana johdoh lou u ahi. Joseph in mipi jah a, Keiman tunia nangho le nagam u Pharaoh dinga kachoh nahitauve. Muchi natu diu akikoi e, ahin chang a tengle hop nga a hop khat Pharaoh nahin peh uva hop li chu natu dingu le na insung mite navahna diu, chule nangho chan ding ahije. Amahon, Neihin soh ahitan, kapu mitmun lunglhai nahihen lang, Pharaoh soh hitauvinge. Joseph in Egypt gam chondan khat in aphutdoh in, hop nga a hop khat chu Pharaoh chang ding, thempu ho gam bou Pharaoh chang theilou ding ahi. Israel mite Egypt a achen u. Hitichun Israel te Egypt gam sunga Goshen gam a acheng uvin, gou tampi akholdoh uvin, cha le nao ahing thei uvin chule apung thei lheh uvin ahi. Jacob Egypt gam sunga kum 17 achengin, chule kum 147 ahinge. Israel chu athina ding ahung nai tultul phat in, achapa Joseph akouvin ajah a, Namitmu a lunglhaina kachan le kataipi guinoi tu inlang kitemin, Egypt gam a neihin vui hih in, ahin kathi tengle neihin podoh inlang kapu kapate lhan a neivui in. Nasei bang chun hin bol nange. Kihahsel in. Joseph apa koma akihahsel tai. Chujouvin Israel chu alulhun a abohkhup in ahi. Semtilbu bung 48. Phat chomkhat jouvin Joseph jah a, Napa damlouvin alum e. Hichun aman jong achapate ni Manasseh le Ephraim apuipeh tai. Hichun Jacob jah a, Nachapa Joseph ahung tai, hepu. Hichun Israel jong ahung kibol nahnah in, jalkhun a ahung toudoh in. Jacob chun Joseph jah a, Pathen hatchungnung, Luz khoa hung kilah a chun phatthei eiboh in, kajah a, keiman hiche gam hi nason nachilhahte tonsot goulou dinga kapeh ding ahi, ati. Egypt gamsung kahung masanga nahin teni, Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon banga asopite goulou lah a kisimtha ding ahi lhon e. Amani nunga cha le nao nahin ho vang chu nangmi hidiu ahi. Chule Paddan a kona kahung chun, Rachel chu Euphrates hin phah ding konin Canaan gamsunga lampia ana thitai. Ken jong ama chu Euphrates lampi pama kana vuitai. Israel in Joseph chapate ni chu amu phat in adongin, Amani hi koi ham? Pathen in ikoma eipeh kachapate ni ahi lhon e. hin puiyin phatthei boh inge. Israel chu ateset tah jeh chun, amit athimin kho amu thei tapoi. Hijeh chun Joseph chun achapate ni chu ahin puilut peh in ahile, Jacob in amani chu achop in akipom tai. Namai mu ding jong kakinep lou ahitan, Pathen in nachate ni geiyin eimusah tai. Chuin Joseph in amani chu akai lhonin, Ephraim chu akhut jet lamin, Israel khut vei lama chun akailut peh in, chule Manasseh chu avei lamin Israel khut jet lama akailut in, ani lhon chun amapa henga apuilut tai. Ahin Israel in akhut jet lam alhangdoh in, adongjopa Ephraim lujanga angamin, akhut vei lam chu aupa jo ahi vangin Manasseh lujanga angamin ahi. Chuin aman Joseph phatthei aboh in aseitai. Pathen angsunga kapu Abraham le kapa Isaac ana lhat le jing napa, tuni geiya kahinkho lhum keiya eina lamkaipa, thil gilouva kona eilhatdohpa chun, kapu Abraham le kapa Isaac minin chapang teni hi phatthei hin boh hen, leiset vaipi jal a hung pung lhon hen. Apan akhut apelto amu phat in, Joseph in apa jah a, hijeh chun apa khut chu atuh in, Ephraim lujanga kona lahdoh a, Manasseh lujanga koi ding agon ahile, Ahipoi hepa, aupa chung joh a nakhut jet lam ngamin. Ahivangin apa anompon ajah a, Keiman kahenai kachapa, ama hi nam khat hung lhing intin, len jong hung len ding, hijongle ama sanga naopa hung len jo ding, chule achilhah jong namtin vaipi tamtah hung lhing ding ahi. Amani chu hiche ni chun phatthei aboh in, hitin aseije. Nangma min jal a Israel in phattheina aphon jal a hitia asei ding ahi. Pathen in nangma Ephraim le Manasseh bangin nasem hen. Hitichun Ephraim chu Manasseh sangin amasatsah joh tai. Chujouvin Israel in Joseph jah a, Thi ding kon kahitai. Hatchungnung Pathen in napu napateu chenna gam a nahin puilut kit ding ahi. Chule nasopite sangin nangma hi amol mite a kona kachemjam le kathalpi a kachudohsa molpi khat kape. Semtilbu bung 49. Jacob in achapate chu akouvin, Hung kikhom un, khonung teng nachung uva ipi hung lhung ding ham seipeh uvinge. Hung kikhom uvin, O Jacob chapate, napau Israel thusei ngai uvin. Reuben, nangma kacha peng masapen nahin, kathaholpi janga peng masapen nahi. Kichoisangpen, thahatpen nahi. Twisih banga dingdet lou nahin, achungnungpen nahilou ding ahitai. Ajeh chu nangman napa jalkhun nasuboh in ahi. Simeon le Levi hi sopi ahi lhonin, pumhatna thilbol hi achemjam lhon ahi. Lunghan manin mi athat lhonin, chule eltol manin bongchalte jahol asat tanpeh lhon e. Alungset lhon gaosap in um hen. Jacob sunga kasekhan ding, Israel sunga jong kathecheh lhon ding ahi. Judah, nang hi nasopiten nahin vahchoi diu. Namelmate angonga nakai ding. Napa chapate na-anga hung kun ding ahiuve. Nangma hi sakeipi nou nahi. O Judah, kachapa. Lengtenggol chu Judah a konin kichon mang ponte. Aneipa ahung kahse a vaihompa tenggol jong kichondoh lou ding ahi. Chule ama a chu japi thununna um ding ahi. Avon jouse lengpi tuisan in asop jin. Amit teni lengpi tui sanga san ding. Aha bongnoi bang ding ahi. Zebulun hi twikhanglen panga hung cheng intin, kongkai mun hung hiding, chule agamgi jong Sidon gei hiding ahi. Issachar hi kelngoi kongkah dunga kisel le a ahije. Aman angah mun amudoh teng chule thilpo dingin alengkou dontin natong dingin soh chang inte. Dan hi Israel phung lah a amite thutan a hung pang ding. Lampia ana pang intin, lamlhah a golse hiding. Sakol janung achuhpeh a, achunga toupa nunglhah thei ahije. Gad hi michomten hin bulu uvintin, aman jong anungdel kit ding ahi. Asher hin an neh tuitah hin nei intin, lengpa neh ding sem inte. Naphtali hi sajuhpi kilhahsuh ahin, sajuh hoitahtah ahing jin ahi. Joseph hi tuinah panga thingbah ahin, abah hon pal akhokhal ding. Thalpi kapthem hon nasatah in adouvun, ahivangin athalpi long louvin apang jingin, Jacob dinga hatchungnung, kelngoi chingpa, Israel dinga songpi, napanpi, nahingpa, napa Pathen jeh le chunga kon phatthei naboh hatchungnung phattheina jeh in, abante ni jong hat jing ding. Napa phattheibohna hi akhang akhanga ana umsa, molsang le thinglhang jouse sangin athupi joi. Asopite lah a kiloikhanpa chalpang a hung kitahlang hen. Benjamin hi kamkei loptah ahin, jingkah lamteng sasil ana jin, nilhah lamteng le athil lhoh ji chu ahomkhen jin ahi. Hichengse hi Israel phung 12 chu ahiuvin, ama ama chan dinga kitoh bep cheh phattheina aboh petna ajah uva ana sei chu ahi. Keima kamite toh eikigom ding ahitai. Abraham in lhanmun dinga ana choh Hit mi Ephron lou muna songlhana chun, kapu kapate toh neihin vui thauvin. Hikoma chun Abraham le Sarah, Isaac le Rebekah ana kivuijin, ken jong Leah kana vuije. Lou mun le asunga um songlhan chu Hit mite a kona kichodohsa ahitai. Jacob chun achapate athulhah chai phat in, jalkhun chunga akengphang teni asepdoh in atantai. Hitichun amite toh akigom tan ahi. Semtilbu bung 50. Hichun Joseph in apa long chu akoijin, kapkumin achop tan ahi. Chujouvin Joseph in jong asohte louthem ho chu apa long mon mang louna dinga lim bol din thu apen. Thil manchah tamtah ngaicha ahijeh chun amahon jong ni 40 sungin alim bol tauve. Egypt miten jong ni 70 sungin akagun set uve. Puldova kana nikho akichai phat in Joseph chun Pharaoh insung mite jah a, Nangho mitmu a lungset thei kahile, Pharaoh koma hitin neiseipeh uvin, Kapan eikihahselsah in hitin aseiye, Vetan, kei athi ding koncha kahitai. Canaan gama keiman kakikhensa songlhana khun neihin vuiyin, ati. Hijeh chun neisolto uvin lang, kapa kavui inge, chujou tengle hung kile kit nange. Chuphat in Pharaoh in, Chetouvin lang, napan nakihahselsah bangin gavui tan. Chuphat in Joseph jong apa vui din achetou tai. Ama chu Pharaoh sohte le a insung upa ho chule Egypt gamsunga upa chengsen akilhonpiuve. Joseph insung mite le asopite ahiuvin, apa insung mite jong ahiuve. Goshen a chun achasenteu le aganchateu bou adalhauvin ahi. Kangtalai le sakol touthem ho jong akilhontou uvin, hon tamtah ahiuve. Amaho chu Jordan gal a Atad changphol ahung gei phat uvin, halunghem in alunghem uvin, lunggenthei tah in alunghem uvin ahi. Chule Joseph in ni sagi sungin apa op gun din abol tai. Agam sunga chengte Canaan miten Atad changphol a thi op lunghemna amu phat uvin, hichepi hi Egypt mite dinga thi lunghemna nasatah ahi atiuvin, hiche lai mun chu amin Abel Mizraim asah tauve. Hichu Jordan vadung gal ahi. Chutichun achapaten athupeh bangin abol uvin, Canaan gam sunga apolut uvin, Abraham in lhanmun dinga Hit mi Ephron koma aleimun toh achoh tha, Mamre niso lama Machpelah lou muna songlhan sunga chun avui tauvin ahi. Apa avui jou phat in, Joseph chu apa vui dinga akilhon toupi chengse le asopite chutoh Egypt lama ahung kile kit tauve. Joseph sopiten apau thi amu chen phat uvin, Joseph hin eihot bol uvin tin, eihon ama agilouva ibolnau, eihin lethuh jeng khat uvinte, atiuve. Hijeh chun amahon Joseph thu athot uvin ajah a, Ipauvin athi masang chun hiche thupeh hi eina peuvin, hiti nati, Joseph henga seipeh uvin, nahenga katao ahi, nasopiten nachunga thil gilou abol uva asuhkhelnau ngaidamin. Hijeh chun lungset tah in napa Pathen sohte suhkhelna ngaidam tan. Athusei u akom ahung lhun phat in Joseph akap tai. Asopite jong chu ahung uvin, amasanga chun abohkhup soh tauve. Nasohte kahiu ahitai. Ahinla Joseph in ajah uva, Kicha hih uvin, keima Pathen khela umlom kahim? Nangho ngaito a chu kei douna a thil gilou soh dinga nana gel u ahin, Pathen in thilpha lamin aheijon, mi tamtah hinso dingin eisem tai. Hijeh chun kicha hih un, neh ding penauvinge. Chuin aman avelin akinepsah kit in, alungmonsah kit e. Joseph chu apa insung mite toh Egypt gamsunga ana cheng tai, ama kum 110 ahinge. Chule Joseph chun Ephraim chate chu akhang thum lhinna atuson geiyin jong amui. Hichun Joseph in asopite jah a, Athi ding kahitan, ahin Pathen in nahung vil teitei uvintin, hiche gama kon hin Abraham, Isaac chule Jacob henga ana kihahselna gama napuitou nauvinte. Hitichun Joseph in Israel chate chu akihahselsah in, Pathen in nahung vil tei dingu ahin, kagubu jouse napohtou diu ahije. Hitichun Joseph chu kum 110 alhin in ana thin, amon mang louna dingin alim bol uvin, along chu Egypt gamsunga thikong sunga akoi tauve. Sempeh in lang, akama asum u jong kantha peh in, chule alhumpen pa tumbu a chun kadangka khon hi koi in. Joseph sei bangin lhachapan abol e.